Chwng tini Hejamara motorcycle ni simi Khowai somani jora omchang rally khai tonglaio. Tamni bagwi ma khailaikha? Chini Tripura hasteni kwbangma borok tabuk Delhi o Jantar Mantar thangwi dhorna khai tonglaio. Dakti dakti khai chwng Tipraland no kari tongna nangnai. Chwng jeta thangmaya, jara tongnairok, borok achugwi tongya. Bongni bagwi 100% support khaio. Tai chwngbo khorang tisalaio, bongni logi. O jagao tini kwbangma chini siklarok, bwrwi bodolrok, jati musungwi chwng rally khai tonglaio. Tamni hwnkhe chwng nongni logi tongo. Norok jara Delhi o thangkha, bongni bagwi chwng surio. Jati borok kaham khaiwi, andolon khaiwi, kaham khaiwi phiyokgo. Borok tebo naithothok khaiwi borok phirok phaithun. Chwngbo o hao tongwi bongno chubanai hinwi pal pal khaiwi chwng tabuk chirikhwlai tonglaio. Sara rajyo, sara Tripura rajyo tini chirikhwlai tonglaio mohai khaiwi. Sir, omoni main uddesho tamo? Homchang rally khlailaimani. Main uddesho wngkha bui jate saimanthun tak Tiprasani tam dorkar. Chini dorkar wngkha Greater Tipraland. Chwng Greater Tipraland sara chwng tei mwthangjakliya. Amoni bagwi sara Tripura rajyo tini mohai khai chwng chati mwswng laiwi chini demand no tisalai tonglaio. Chini Tripura hasteni kwbangma sikla rok, bwrwi rok tini Jantar Mantar bo o Tipraland sanna bagwi thanglaijak. Amoni bagwi chwngbo achugwi tongya. Chwng o Tipraland no jeska phano kari tongnai. Omono chini swmai. Sir ni sinimung? Ang khe Hejamara sub zonal ni chairman Paritosh Debbarma. Tini chini Homchang rally hwnkhe thangnai 2 tarik, 2nd December o Jantar Mantar o chini Tripura hasteni o hani bwsarok manthaino sanani bagwi Delhi Jantar Mantar o achuklai tonglaio. Aboni bagwi tini Tripura hasteo jotto gwnangwi jotto political block committee ni under o no tini o sariphang jorao Homchang misil chwng Greater Tipraland sanmani bagwi chwng khwlalai tongo. Nwng o Homchang rally khlaimani sabo khwnanai? Chini o Homchang misil no chwng YouTube yakheba chini social media ni bisingtwi o hayung gwnangwi, o haste gwnangwi bebak o hani bwsarok tabuk phano je Greater Tipraland tamni bagwi nangwi tong, tamni bagwi chwng sanwi tongkha. Chini borok tamni nok nukhung yakarwi, tini Delhi hai Jantar Mantar o thangwi, bihik bwsai yakarwi, takhuk bukhukno yakarwi, aswk sal kolokma thangwi tongkha. A manthaino chwng sanwi, chini o hasteni o ha tongnairok, o hayungo tongnairok, o ha kwbangma chalok tongnairok, borokno khwnasitun, chwng tini o hani bwsangwi, o hao deprive wngwi tongkha. A manthaino chwng o chini ostitwno rokha khainani bagwi Bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland sanwi tongo, tai chiriklai tongo o sariphang jorao. Hambai. Sir, omo ki norokni simna simna khaijak naki joto dam khaijak tongo? Tini political block committee every jagano o sariphang jorao tabuk chwng Homchang misil khaima hai rally khai tongo, him botok himwi tongo. Sudu sino simna block committee o simiya kwrwng kwrwng jagano tini obo jaga jaga wngwi tongo. Joto jagano khorang kaisa chini Greater Tipraland movement o kaisa demand no twino chwng Bharat Sarkar ni thani Narendra Modi songni thani chini o khorang no chwng oro tongthok twino chiri khogwi tongo. Tai Jantar Mantar o chini takhuk tai bukhuk song Tipra Motha, TWF, YTF ni joto warrior sai chini leader rok thangwi aro thuya chayoi mukti kalaiwi thampui warjagwi yongsa kungsa warjagwi o nok nukhungno khibiwi borok ma tongwi laio. Chwng para tongwi phano chwng siring siring tongya, chini manthaino sanna bagwi chwng o kami tongwi phano block block o chwng chiri khogwi tini o him botok himwi tonglaijao. Hambai. Sir ni sinimung? Ani sinimung khe Amit Kumar Debbarma, Working President, Simna Block Committee. Hambai.